Felly gêm nesaf rhwng Crickhowell a Tredegar. Crickhowell yn y D am Elin, Tredegar yn y glas tywyll a golau. Cyfle cynnar i Tredegar. Rhys Williams ar tackle. Ond Tredegar sy'n chwilio am y cais cyntaf fan hyn nawr. Y bêl wedi cael ei ddwyn gan Crickhowell. Dyfarnwr yn rhoi stop i'r chwarae a fi fydd i yn sgrym i'r bechgyn yn y D a gair. Williams sydd ar y bêl nawr, Rhys Williams. Dadlwytho da fyna yn y dacl. Cic lawr y cae. Chael ei chwrso gan Crickhowell, ond y bêl mewn i ddwylo Tredegar, felly be gall Tredegar gwneud fan hyn nawr? Tacl gan Arthur Hooper. Ond y bêl wedi mynd ymlaen o dwylo, felly sgrym fydd i Crickhowell. Maher a bêl yn y sgrym. Chwilio am Williams sydd ar asgell. Be gall Rhys Williams gwneud fan hyn nawr? Ochr gamu gwych, traed gyflym. Awen mewn am cais gyntaf y gêm. O, am dacl. A gwaith gwych fyna gan Tredegar i troi'r bêl. Nôl mewn i dwylo, bechgyn yn y glas. Am ddiffyn arbennig fyna gan Tredegar. Crickhowell sy'n gwrthrycio ac wedi enll y bêl nôl yn ardal y dacl. Felly be gall Crickhowell gwneud? Bêl yn nwylo Maher. Maher sydd ar y bêl. A does dim gobaith stopio fe tro yma. Felly cais gyntaf y gêm i Crickhowell. A trosiad yn un llwyddiannus. Felly 7 i ddim yw i. I y bechgyn yn y D a gair. Right, Rhys, mop it up. Harry, great kick after making yours. Felly bêl nôl yn nwylo Tredegar. Pittman mewn da dacl fyna. Drift! Drift! No one gave time. Bêl wedi mynd mlaen yn y dacl, felly fydd fydd yn sgrym i Crickhowell.
Brwydro da fyna am y Bale. Pittman. Pwy sy'n fynd ar Bale? Ond Noah Flynn. A os dyma'r cyflymder i mynd am yr holl ffordd. Oes wir. Noah Flynn. Redwr arbennig o dda ar y Bale. A trosiad yn llwyddiannus, Jack Pittman. A roi sgôr yn 14 pwynt i ddim i Crickhowell. Harry, same again. Here again. After Reece, same again. Hey, boys, more of the same. Come on. Lle cic i o'i ddechrau pethau. Yn mynd mlaen. O ddwylo Tredegar, felly sgrym fydd hi. I Crickhowell. Sydd am rhoi'r Bale i fewn i'r sgrym fan hyn nawr. I'm a bit worn out. 4 now. I didn't do Monday. Helping now. Sgrym anifen, ond y Bale yna. I Crickhowell. Mewn i ddwylo Pittman. Allan i Williams. Williams yn chwilio am y bwlchau. Ond wedi gael i bwrw lawr. Bale yn wylo mae. Hooper dadlwytho i Pittman. Ond y dyfarnwr yn dod nôl am kick-off i Crickhowell. Harry Evans yn troelli allan o dacl. Williams. Llinell amddiffyn ddim yn lan mewn i llinell, felly'r bylchen agor lan fan hyn nawr i Crickhowell. Tacl da ar Pittman. Williams sy'n edrych am y gwagle mewn i nwylo Pittman. Pittman wedi gweld hanner cyfle fan hyn nawr. Cic dros y dop, ond mewn i nwylo Tredegar. Felly cyfle nawr i Tredegar i wrth ymosod. Heibio 2, tacl yn mewn gan Maher. A Pittman. Gwaith gwych yna wedi dwyn. Ond y dyfarnwr ddim yn apus allu kick-off bydd i Tredegar. Dwylo da fan hyn nawr Tredegar, cyfle. Williams sy'n cwrso. Tacl wedi cael ei gwneud, ond danlwytho da. Cais gwych gan Tredegar. Dan y pist a cyfle i ddod o fewn dros gais. Os eith y trosiad yma dros ydy tros Llynanus, felly dyna hanner amser. 14.7 i Crickhowell.
I am chefing for the night. I'm always chefing. No. What? None that I know. I know that you've got loads of gingers. I don't know why. Ah, you don't direct the sunset on, no. No, don't worry. Will you do it? He's Dyma ni, Tredegar nawr, ddechrau pethau. Dim ond 7 pwynt rhwng y ddau dîm, y Bale yn mynd dros yr yslys syth o'r ail ddechreuad, felly lein fydd i Crickhowell. Digon y cyfarwyddiadau'n dod gan yr hyfforddwr ar yr ochr. Trefnu ei chwaraewr, Rhys Williams. Tackle dda fyna ar Williams, gwrthrycio gan Tredegar, felly. Naws cyfle fan hyn nawr, ond y Bale wedi mynd ymlaen o dwylo. Cyfle'n cael ei gwastraffu, a fydd yn kick-os, bu Crickhowell. Symudiad ar y llawr yn ôl dyfarnwr. A scrum i Crickhowell fydd i. Y Bale wedi mynd ymlaen o nwylo Tredegar. O'Connell ar y Bale. Dwylo Maher. Allan i Siarolombu. Hooper. Nawr ar y Bale, nôl i O'Connell. Allan i Rhys Williams, be gall Williams gwneud fan hyn nawr. Ar y tu allan o, Manu a Flynn on y bas, wedi mynd ymlaen. Felly pêl Tredegar fydd i. Tredegar sy'n mynd ar yr ochr allan, ond y dackle wedi cael ei methu. Felly, chwrs fydd i nawr rhwng Tredegar a Rhys Williams, ond Tredegar sy'n mewn am y cais. Cais gwych gan Tredegar.
A trosiad i dyn nôl a pethau yn gyfartal. Why are you thinking of spread the positive? Felly, 14 pwynt yr un. Cic yn y pellter, dwylo da fyna gan Mahe. Allan. Noah Flynn sydd wedi mynd heibio un am ddiffynwr ond wedi cael i cwmpo just cyn y llinell 10 metr yn hanner Tredegar. Ond y bas yn slac fyna. Williams yn awl ar y fel. Rhys Williams, ochr gami tu fewn ac am gais o dan y bist i Rhys Williams. Trosiad dda ac yn llwyddiannus, felly y sgôr nawr, Crickhowell 21. Tredegar 14. Felly Jack Pittman bydd ar cic i ddechrau bethau fan hyn nawr. Ond y cic wedi mynd nôl yn hytrach na mlaen. Felly a'i ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Mae Tredegar. Mantes yn cael ei wario gan y dyfarnwr. Pittman yn methu'r tackle. A oes cais arall am ddo fan hyn nawr. Cais i Tredegar. A'r cyfle i'r bechgyn yn y glas i dyn nôl y gêm yn gyfartal. A dyna ni, 20 pwynt yr un. Dim llawer o'r amser ar ôl yn y gêm yma nawr. Lly cic hir, on y bounce yn mynd mewn i ddwylo. Crickhowell. Pwy sydd am gipio'r gêm yma? A cic os i Tredegar, felly cyfle nawr. A mynd am gyflym. A cais allan o ddim byd i Tredegar. A roi nhw yn y blaen. Oh, we're going on. We're going to say it again. Goodbye. That's terrible, Lisa. What? How do you know her? Ddim yn hollol yn siŵr beth sy'n mynd mlaen fan hyn. Y cic wedi mynd o dan o'r lle dros. A dyna ni y cais ola sydd wedi dod at y gana. Sgôr derfynol fan hyn. Ysgol Crickhowell 21. Ysgol Tredegar 26.